Hello and hi to my lecturer and my fellow friend. Today we will talk about blockchain. So we have to know what's the blockchain. Blockchain ini adalah merupakan salah satu pangkalan data di mana ianya menyimpan secara elektronik semua data di dalam sistem komputer. Ini adalah teknologi yang banyak digunakan di dunia modern di peringkat individu, institusi, kumpulan, nasional, dan antarabangsa, serta dalam konteks yang berbeza, seperti keuangan, harta tanah, logistik, pendidikan, dan banyak lagi. Ciri utama yang membezakan blockchain ini adalah kemunculan ledger umum yang merupakan keupayaan untuk menyelesaikan transaksi sambil mengelakkan perantaraan, seperti yang Anda lihat pada dalam kehidupan sebenar kita adalah bank. Sebenarnya, meningkatkan segmen rantai bekalan dan logistik modern untuk bertindak balas terhadap kegagalan, pemalsuan, dan kemungkinan masalah mengenai tingkah laku dan tindakan kerja yang tidak beretika. Pada saat yang sama, informasi tidak disimpan di tempat yang terbuka, juga identiti dirahasiakan sepenuhnya melalui kriptografi. Namun semua transaksi yang berlaku di blockchain terbuka untuk dilihat sesiapa sahaja pada bila-bila masa. Jadi kepercayaan pada blockchain ini sudah cukup untuk berurusan dengan sesiapa sahaja. Sebagai contoh, setiap record yang ditulis pada blockchain dijamin dengan kunci kriptografik yang unik, menjadikan blockchain dan maklumatnya tidak berubah. Hello, Assalamualaikum. Firstly, my name is Awangku Muhammad Arif Firdaus bin Awang Sabudin. My matrix number is 07DLS19F2004. So now I'm going to explain about the why do you need blockchain, or what is the important blockchain in supply chain management. Okay, firstly, if you need to store data, this aspect is quite obvious, as we are talking about a distributed registry. So maksudnya, sekiranya Anda ingin menyimpan data, aspek ini cukup jelas karena kita bercakap mengenai pendaftaran yang diedarkan. So sekiranya macam Anda ingin menyimpan data Anda, seperti menyimpan pergerakan barangan, aspek ini adalah yang sesuai karena di zaman teknologi yang sekarang. Okay, yang kedua ialah if you wish or need to work without the participation of third parties, among the reasons justifying a reluctance to use a trusted intermediary are the following: reducing transaction costs, speeding up transactions, reconciling automated accounting, or simply the inability of participants to find a suitable trustee. So maksudnya sekiranya Anda ingin menyimpan data tetapi menggunakan sistem ini, ianya cukup berbaloi karena ia mampu mengurangkan cost transaction, mempercepat urus niaga, mendamaikan perakaunan otomatis, atau hanya ketidakmampuan peserta untuk mencari pemegang amanah yang sesuai. Sebab di dalam rutin harian tidak semua orang yang kita percayai itu jujur dan ikhlas. Okay? Ingat itu. Okay. Yang ketiga ialah with participants whose interests diverge or that have no trust between them.
It should be noted that divergence of interest or lack of trust does not mean that they should be different legal entities. So maksudnya di sini perbedaan kepentingan atau kurangnya kepercayaan tidak berarti bahwa mereka itu harus menjadi entiti undang-undang yang berbeza. Dan yang terakhir ialah with multiple entry participants, a blockchain is a system that includes several data entry participants. Okay, so itu saja daripada saya tentang why do you need blockchain. Okay, bye bye. Smart Contract for Supply Chain. Ini adalah program komputer yang dapat secara automatik memenuhi syarat kontrak, menjadikan pelaksana diri dan mempunyai maklumat harta tanah yang tersemat. Kontrak intelektual dapat menyelesaikan masalah kepercayaan atau kekurangan pada rakan niaga. Kontrak pintar tidak dipertikaikan autonomi dan mencukupi. Daripada mencipta hubungan kontrak pintar membentuk dan melaksanakan transaksi dengan cara yang lebih cepat, ekonomik, dan telus. Oleh itu, dalam blockchain, kontrak pintar memastikan pematuhan terhadap syarat dan sekatan ketika transaksi dilakukan antara peserta. Serta proses ini memastikan konsistensi, tetapi yang lebih penting ia menyediakan pengurusan bersama dan koordinasi serta organisasi antara rakan rantaian bekalan. Halo madam, selamat malam atau selamat pagi. Oke, saya Muhammad Afiq Haikal, 07 matrix number 07 DLS 19F2024 dan juga dari kelas DLS 3E. Saya akan menerangkan tentang slide 6 dan slide 7 berkenaan nih innovative startup in the field of supply chain logistics. Jadi this is review would be incomplete without a description of the most promising project in the supply chain field. This is an area in which blockchain technology should be actively developed, as it is a sector with many interested parties, a lot of documents that need to be authenticated, numerous payment verification of an obligatory information of the implementation process. Jadi logistik ni bukan sekadar pergerakan kargo. Jadi sejumlah besar maklumat ni bergerak seiring dengan mengenai pengiriman, penerimaan kargo dan juga cara mengatasinya dan cara mengemasnya. Jadi segala maklumat ni direkod. Dia perlu direkod. Jadi berkaitan dengan inovasi rantaian bekalan ni, kita secara amnya bermaksud peningkatan dalam cara rantaian bekalan tu beroperasi, dan lebih khusus lagi cara produk tu dan juga maklumat kerja dan dana mengalir di seluruh rantaian bekalan. Oke, saya akan pergi slide 6 ni. This is the one of many idea for utilizing blockchain technology in the supply chain. What will happen if company had secure, verifiable digital record that showed interested person, the state of product and its location at every stage of journey for producer and consumer. Jadi digital record ni, teknologi blockchain ni sangat penting, yang mana dapat membantu pengguna mengetahui tentang apa-apa produk, baik contoh data syarikat, dan juga memberikan ketulusan yang diperlukan sama ada produk tu selamat ataupun dari mana produk tu dari mana. Dia merekod segala data dalam syarikat dari segi pembelian, penghantaran, pengiriman, pengesahan. Dia akan rekod segala data itulah. Jadi blockchain ni dia mengumpul data rantaian perkongsian, kendalian, setuju dan juga
pengesahan lah yang macam saya cakap tadi. Jadi contoh lah, kenapa betapa pentingnya blockchain teknologi ini. Kita nih kalau contoh syarikat kita nih adalah syarikat yang terbesar, syarikat yang ingin mencari ingin bergabung dengan syarikat lain ataupun pengguna ingin mengetahui syarikat kita. Jadi betapa pentingnya blockchain nih, pengumpulan data nih untuk mengetahui keadaan syarikat kita dan juga data-data syarikat kita, dan juga kalau kita mencari kalau macam kita mau bergabung dengan syarikat lain, macam ya bergabung. Jadi syarikat tuh memerlukan contoh syarikat lain mau bergabung dengan syarikat kita. Jadi kalau syarikat lain tuh mau bergabung, mesti kita akan mengetahui dia punya segala data. Sebab kenapa? Kita mau tahu pengesahan data tuh, bukan pengesahan data, kita mau tahu produk dorang dari mana, dan juga proses dorang adakah berjalan lancar, pengantaran dorang dari segi rantaian bekalan dorang oke kah tidak, dari segi perkongsian dorang oke kah tidak, kendalian dan juga segala dorang kita mesti cek. Sebab kita kan sebagai syarikat mau bergabung, jadi blockchain ini memudahkan proses kita, dan juga dia boleh merekod segala data, memudahkan proses supply chain. Nah, itulah. Hello, we meet again. So now I will explain about the influence solution for supply chains, di mana the supply chain template can accomplish the following. Ada 3. Okay. The first one is distribute tasks of the supply tracking process between separate and distinct contracts. So ini bermaksud sebarkan tugas proses pengesanan bekalan antara kontrak yang terpisah dan berbeza. Okay. Yang kedua ialah track the transporter and transporter data for each item. Okay, ini tentang jejaki data transporter dan transporter untuk setiap item. Dan yang ketiga ialah track each supply movement and store it current state, including holding, in transit, waiting for arrival status. Okay, di sini bermaksud jejaki setiap pergerakan bekalan dan simpanan, keadaannya sekarang, termasuk status menunggu, dalam perjalanan, dan menunggu untuk ketibaan. Seperti contohnya transportation service bagi JNT. Yang pertama sekali barang itu dihantar, diproses, packing, dan juga akan dicek dia punya location apa semua menggunakan komputer, dan seterusnya mereka akan menghantar barangan tersebut mengikut transport yang digunakan, antaranya seperti kapal laut, kapal udara, dan juga darat seperti van, lori, kereta. Okay. Selepas itu, selepas proses penghantaran, mereka akan tiba di warehouse, dan di warehouse itu juga mereka akan menyusun mengikut lokasi barang tersebut. Oke, seperti contoh barangan dari KK ataupun Kota Kinabalu ke Papar. Di sini dimana dia ada beberapa proses lah. Jadi apabila mereka melakukan sistem ini, customer yang dibagi tracking number akan track di mana location barang mereka. So dia akan termasuk dengan holding, in transit, waiting for arrival status. Okay, that's all from me. Sorry because we couldn't let Saleha present because she got sick and have a few problems. So yeah, thank you for terima kasih sebab mendengar akan presentation daripada saya dan juga daripada kami semua, dan terima kasih. Bye bye.